Чӑвашсем йышлӑ пурӑнакан Саратов тӑрӑхӗнче вара йӑлана кӗнӗ Акатуйпа уяв иртрӗ. Унта яланхи пекех тӗрлӗ тӑрӑхри йӑхташсем, чӑваш культурипе кӑсӑкланакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Хальхинче ҫӗр ӗҫченӗн уявӗ Пасарлӑ Карапулак ялӗнче хӑна пухрӗ. Кунта Сарӑту тӑрӑхӗнчи чӑвашсен йӑли-йӗркипе паллаштаракан лаптӑксем ӗҫлерӗҫ. Вӗсенче ентеш-ӳнерҫӗсен ӳкерчӗкӗсене, ал ӗҫ ӑстисен пултарулӑхне, чӑвашла тухса тӑракан хаҫат-журналпа литература пуянлӑхне курса киленме май пулчӗ. Тӗрлӗ регионтан килсе ҫитнӗ артистсем вара тӑван чӗлхепе юрӑсем, сӑвӑсем шӑрантарчӗҫ. Акӑ хуран кукли ҫупса пӗҫернине сӑнарлакан ачасем те тӑван чӗлхепех юрлаҫҫӗ. Савалаҫҫӗ, хирӗҫ каяҫҫӗ. Нацисен пуянлӑхӗпе паллаштаракан лапамра чӑваш, тутар, мордва тата вырӑс халӑхӗсен картишӗсем ӗҫлерӗҫ. Унта несӗлсенчен ламран лама куҫса пыракан йӑла ҫыхӑнӑвне кӑтартрӗҫ, вӑл ҫирӗпленсе пынине палӑртрӗҫ. Пирӗн чӑвашлӑхӑн йышӗ, халӑхӗ питӗ нумай. Ӑна пирӗн ытти халӑхсем пӗлеҫҫӗ, пире пулӑшса пыраҫҫӗ. Ирҫесем те пур унта, тутарсем те пур, мӑкшӑсем те пур, тӗрлӗ халӑхсем, Кавказ енчен килнӗ халӑхсем чӑвашсемпе пӗрле савӑнни, паллах, вӑл тӗлӗнтерет. Вырӑссем те чӑвашла юрлаҫҫӗ. Чӑнах та халӑх хӑйӗн вӑйӗпе, хӑй пухӑнса пирӗн ҫӳлти шайри патшалӑх пулӑшнипе, паллах ӗнтӗ, район администраци пулӑшнипе ҫавӑн пек питӗ пултаруллӑ уяв пулчӗ. Акатуй хӑнисем алран алла тытса кунӗпех уяв картинче савӑнчӗҫ. Пӗрлӗхре пурӑнакан халӑхсем ҫӗршывӑн иксӗлми пуянлӑхӗ пулнине ҫирӗплетрӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Андрей Шоклев.